Migbɛi ji Nuumo Omlanu the first, Nugo Manya Tsutsu, Dangba Kuwe. Miiŋa Ga fɛɛ manye. Bɔ ni Ga yaa lɛ, eŋɔɔɔ wɔnaa. Ejaakɛ Ga emli yɛ shishi. Ni blema lɛ akɛɛ akɛ wɔyei, kɛ wɔyei miiba ajoɔ foi ni ateɔ. Shi bianɛ Ga, wɔyei efite Ga fɛɛ, wɔnaaa nɔ ko naa. Wɔ miikpa amɛ fai, miikpa fai nɔ ko afee amɛ. Ni nɔ ni gbaa amɛnaa, kɛ nii, nibii ni amɛwoɔ maŋ mli lɛ, amɛkɔ ni amɛkudɔ mli. Shi jeee nii kpakpa ni. Ejaakɛ wɔyei miiba, ewo eyelashes yɛ hiŋmɛi naa. Ewo kintɛs yɛ waa naa. Wɔyei efeee nakai. Wɔŋ ko bɛ ni kɛ eba ni ewo eyelashes yɛ hiŋmɛi ni kɛba. Wɔ mɔ bo natural. Nɔ ni ofee natural kɛba. Kaakpɔ onyɛ pancake, aloo kaabu lace. Wɔ klala. Ejaakɛ wɔ nii kpakpa ni. Shi gbeshimɔ wa kɛ wɔ ni. Wɔ amɛna nɔ ni pɔtɛɛ ni feɔ yaa nɔ. Wɔ miikpa Ga fɛɛ fai. Bianɛ wɔna Ga Maŋtsɛ. Ekɛ naa ama shi. Ni ekwɛ nibii amli jogbaŋŋ. Nɛkɛ naagba nɛɛ, homosexual nɛɛ, eyaa nɔ. Ni efite nibii. Ona, eboteɔ kusum mli. Kɛ ofee kusum, eyaaa nɔ. Nɔ fɛɛ basaa, wɔyei ebuuu wulɔmɔ. Kɛ wɔyei naa nɔ ni baaŋa wulɔmɔ, edamɔ shi eŋa, ntsɛ, ekɛ nu manye ee. Blema jeee nakai afeɔ. Wɔyei kotoɔ shi. Ni ebiɔ jɔɔmɔ kɛjɛɔ etsɛ dɛŋ, etsɛ jɔɔ lɛ. Ekɛ etsɛ nɔ ko etsɛ kɛɔ lɛ kɛyaa, ekɛɔ ni eyeɔ. Shi bianɛ wɔyei. Eyɛ gbɛ nɔ bɛ ŋa bo, manye ee. Bɛ eya, ebɛ mla mli, ebɛ kusum mli. Wɔ miikpa Ga Maŋtsɛ fai, akɛ ni eba kɛ ni ama shi. Koni nɔ fɛɛ nɔ afee fine aha wɔ. Wɔmiipia lɛ kɛ wɔ president lɛ fɛɛ lɛ hu. Homosexual kɛ bii ni afeɔ nɛɛ fɛɛ, egba wɔnaa. Ehiii, gbekɛbii fɛɛ fite yɛ Ga. Gbekɛbii fɛɛ fite yɛ Ga. Gbekɛbii fɛɛ fee supi. Akɛ ni hɔlɔ he kɛ nibii. Ni blema, ebɛ nakai. Amɛtee skul moŋ ni amɛle akɛ shi enɛɛmɛi fiteɔ nii yɛ Bible lɛ mli. No fiteɔ Sodom Gomora. Shi bianɛ afee. Wɔmiikpa fai yɛ, wɔ mama yɛ lɔ. Ekwɛ nɛkɛ sane nɛɛ. Ekwɛ ni afo mli. Yɛ parliament, ekwɛ ni afo mli. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Kɛ onukpai fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ awo egbee nɔ. Ni koni wɔkwɛ, ni maŋ ewo eyiŋ nɔ. Nyɛtswaa ni omanye aba.